Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup apni khan junai dibo. Supermarket Dimapur October 12 te ghas giri kena ekta maiki Holika ke morai dia opor te tai laga handbag bi harishe kuishe. Family members para kuishe ki handbag te mobile phone, personal cards aro poisa 20,000 opor thakishe kuishe. District Hospital te ja kali 45 sal mota Vijay bi morishe kuishe 7:40 PM te. Abi details hobo reporter Aduna logote. Jakali Wednesday din yate supermarket te ekta unfortunate ghatna, itu ghas giri kena ekta maiki ke spot dead itu kuri dise aro dusra manu itu injured hoi kena district hospital te loi ja laga moikhan kali hoile bi Hornbill TV khan bi itu report kurise. Kintu itu piche te itu report, ground report dia piche te kinika hoise itu janikari kuribo nimite aji hoile bi Hornbill TV khan District Hospital Dimapur te jai kena medical officials logote bi kotha kurise, itu injured hua khan bi kinika ase koi kena. To aji moikhan jani paise ki itu kali itu ekta maiki spot dead hoi kena hospital te anise koise aro itu piche te 7:40 te 45 sal mota Vijay koi kena tai 7:40 te aro murise koi kena jani paise. To kali la ghatna te ekta maiki aro ekta mota muri ja laga itu khobor ase. Itu opor te dusra khan itya district hospital te admit kuri kena thaka tu ekta mota itya male ward te ase koise. Itya tai la condition tu itu internal bleedings khan ase na nai, itu nimite ultrasound kuribole ase koise. Aro ekta maiki laga naam tu Ketoli koi kena 28 years old, 7 months pregnant hoi kena tai laga itya hat aro teng fractured hoi kena aro matha te bi itu lagi kena ase koise. To medical officials, doctor pra koise ki itu itya tai laga condition tu critical condition te ase, hoile bi stable te ase koi kena moikhan Hornbill TV khan ke jani paise. To itu opor te hoile bi moikhan ekta unfortunate opor unfortunate itu ja kali incident yate ekta maiki itu mura laga opor te bi muri ja laga maiki laga bag hoile bi itu yate surroundings khan thaka khan hi tai laga bag bi itu utai loise koi kena jani paise. To tai la family members khan pra koi ase ki muri ja maiki laga bag te itu phone, mobile phones aro poisa bi thakise koise, 20,000 opor itu tai la bag te thakise koise. Hoile bi eneka manu sob jama kuri kena eneka hua tu itu kali muri ja laga bag bi eneka loi loise koi kena jani paise. To eneka situation, unfortunate ghatna te manu jokhom hoi kena eneka muri kena thaka laga opor te bi moikhan yate Dimapur te thaka manu tu itu tai khan itu maiki laga bag bi nachare kena itu tai laga bag bi loi loa la khobor pa ase. To itu ekta morom nathaki kena aro bag uthai loa tu ekta bishi bia, ekta morom nathaka, ekta heartless laga kotha moikhan jani pai ase. To itu opor te hoile bi itu supermarket te eneka incident, ghas giri kena incident hua la tu first time nohoi. Poila hoile bi itu sal April moina te hoile bi ghas giri kena ekta Innova gari ke bi lagai dise, kintu itu time te tu manu tu kun bi jokhom hua nai. Hoile bi ja kali Wednesday te eneka ghatna hua tu bishi unfortunate ase. Aro itya sources khan, moikhan Hornbill TV ke sources khan pra koa hisab te, itya concern department, concern ministers khan hoile bi itu laga situation, yate supermarket te Vicks ghas khan poila lagai kena itya bura hua la ghas khan bi itu sai kena ata khan bi joldi itu kati bole koi ase. To itu ekta drastic step ase. Eneka ghas khan tu itya 40, 50 sal eneka thakibo koi ase. To ghas khan bi bishi dangor hoina fragile hoi ase. Itu nimite eneka pani nohoile bi hawa bishi marile itu ghas khan bi itu giri jala ase. To moikhan icha ase, concern department, concern authorities, concern ministers khan hoile bi itu la situation sai kena itu ghas khan bi kati bole koi ase. To joldi eneka laga action loi kena itu khan bi kati di kena alag tarika upai kuri kena aro notun ghas hoile bi lagai ase koile bishi bhal hobo. To moikhan hoi jane itu bishi bhag moikhan itu ghas nakatibi, ghas bishi lagabi koi hoile bi time hisab te moikhan itu time hisab te adjust kuri kena nasaile tu eneka ghas khan bishi dangor dangor rakhi kena town center te eneka rakhi kena bura hua khan tu sai kena itu hisab te nakatise koile ahibole din te bi etu aro ena same incident, same ghatna ena hobole ase. To etu nimite icha ase concern authorities khan hoile bi etu joldi sai kena etu ghas khan bi kati di kena alag arrangement kuri kena ghas khan bi dalile bishi bhal hobo. Moi Adonai Are with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Nokho Range Students Union pra tai khan laga first phase educational tour 2022 to 23 karne shuru kurishe October 10 pra 13 tak. Tai khan etu homoi Noklak district under te Nokho Range jurisdiction laga bitor te sorkari schools pasta visit kurishe. Redefining Responsibilities laga theme cholai kena union pra village council, school management committee, teachers, church leaders aro local student bodies khan ke log paishe. Tai khan laga tour te paishe ki school sob te teachers, classrooms, writing boards khan komti ase aro tate nathakia teachers khan bishi irregular ase. Education Secretary Tangmong pra koishe ki tai khan government primary school Kingpao te sobse bia condition thakia dikhi paishe. Aro school building banabole fund pura nadia karne bosti manu khan para hi banai kena ase. President P Shingnya pra department aro state sorkar ke bosti te thakia schools khan laga bia condition to sai dibi koi kena mangishe. Imphal te tinta Ima Keithels Women Market laga vendors khan state sorkar ke Ima Keithel policy mangi kena Thursday te agitate kuria shuru hoishe. Tai khan Imphal BT rasta, kuntu Imphal te sobse busy rasta ase, etu bon kuri dishe, kintu police khan jaga te joldi punchi jaishe. City police khan mahila khan ke kheta bole karne smoke bomb fire kuribole lagi jaishe. Aru tate charta mahila jokhom pai kena RIIMS hospital te admit hoishe. Kute duijon toh bishi bia para jokhom hua khobor paishe. Ima Keithel tinta khan te authorized nathakia street vendors bishi ulai ase aru tai khan laga majot te jhamela hoi thaki ase. Etu chinta para women vendors khan sorkar ke policy banabole mangi kena alag street vendors khan karne alag jaga banai dibi koi kena mangi ase. Role of Women in Preserving Cultural Heritage in North East laga India laga topic te aji one day national seminar thakishe Emmanuel College Dimapur Conference Hall te. Etu seminar tu North East Zone Cultural Centre, Ministry of Culture, Government of India para organize kurishe. Department of Education, Emmanuel College Dimapur logote collaborate kuri kena. From earlier times, from our ancestors, we are giving much more importance. Our mother took the same position as the father. So we got equal rights here. For not only in Nagaland, but the whole northeastern states, the whole Himalayan region, and whole Southeast Asian countries. So people from rest of India, other than Northeast, they should learn from Northeast that what we got, the way of life of our people, the difference, there is no difference among man or women like that. You know, India got more than 550 tribes, 550 different communities. Out of 50%, out of that one, more than 50% are in Northeast, isn't it? We can recognize each and every tribe from their traditional attires, from their different dialects, from their food habits. So we can say that the ethnicity of Northeast India is much more larger and much more different from rest of India. Here, the women, we always consider them as equal as men. So women can do everything. Women is the power. Women is the Nari Shakti. So the government of India, what policy they are taking, they are taking it from Northeast actually. You can see if you go to the villages, the handmade articles, they are costly. Still, they are keeping their traditions alive. I have seen I have seen in Manipur, Nagaland, and so what you have seen, that shops, shopkeepers, mostly they are women, still they are keeping the traditions. I have seen in Mizoram, in Nagaland, I have seen shopkeepers without shops without shopkeepers. What is that? That is the faith that our customers will come, they will buy, they will put that money on the box. That is the faith. So we should have faith on us, that we should have faith on our own women folks, that only they need is that they need some support from you, not big support, the only mental support. A woman always feels secure when a man is stay behind her side and give her support. Nothing they else more than that. Right from the birth of a child to up to school going, the mother take cares. What culture he knows, he knows it at home, isn't it? So the first teacher is the mother. We have organized this one-day national seminar inviting all the resource person from different states, one from Assam, one from Manipur, Arunachal Pradesh, and also we have also invited scholars and also resource person from Nagaland also. And there are many paper presenter who will be presenting in the technical session 1 as well as 2. So even the keynote speaker, he was from Saint Joseph University, Reverend Dr. Sunny. He already given her keynote address. And also, the main focus here with this seminar is, in spite of this gender marginalization in patriarchal society, we women are considered as a second sex, and their role is exceptionally confined to the kitchen. Their adherence and to culture norms practice enable its survival. So in order to give them a platform or make them aware that even we are also confined in that very room, we are also as equal with the male counterpart, and we can also do our part even outside also. For that reason, we are also conducting this one-day national seminar. Here, we are giving importance, even in our Naga society also, like at times, like we divide men and women, and we give much preference to men only. But it is not only male who can do everything, but even, of course, for like masculine power and all, men can do all those things, but even a woman is also, like, they are also no lesser than men, comparing with our mental abilities, our intellectual abilities, and also in different area we can also do our, even the female can also do their best. Manipur te mudu bon kuria laga opor choita dangor organizations pra Chief Minister N Biren Singh ke log paise, kintu kotha toh bhal pra janai. Meeting laga piche te organizations khan pra koise ki tai khan laga delegation pra Alcohol Prohibition Act toh aru bi kara banabole mangise. Women organizations pra CADA logote mili kena sorkar laga faisla alcohol production aru bikri kuria ke legalize kuribole kowa toh khilaf kuri kena ahi ase. Tai khan sorkar laga faisla toh namanibo koi kena agitation toh jai thakibole koise. AMKIL laga president Lorempam Nangpai para koise ki Manipur society te mudu khabole karne jaga nai aro khali rituals kunuba karne ase. Legal kurile state te party laga culture ani dibo koise. From 1991 to till now, there is no relationship in this connection. So I said them to CM that if you are preparing the process, tell us what process. We do not heard, we are not informed by you, and if you regulate the strengthening and the Council of Prohibition, tell us, but they never tell us, they silent. And Biren Singh, Honorable CM, wanted to regulate some points, but we said, if you want to regulate some point, it should be strengthened and to regulate the Prohibition Act and not to legalize the wine system like this. Ima, just one small question. CM has earlier said that he will not withdraw the act. So, will you people continue the agitation that you were carrying out for this long time? Yeah. CM told his fixed word, but yesterday he did not give the fixed word. We are narrating each and the other, but we fix them. We will give you some time, and we will proceed our protest. Elite Frontier Club Kiphire pra organize kuria first volleyball tournament kuntu October 11 pra shuru kurishe. Today United Fabled Club pra champion hoishe. Tai khan Zunheboto laga energetic TEC Thagia ke final match de harai dia pichete pasta round de TEC Thagia pra ekta match jitishe aru UFC Kiphire pra tinta jiti kena tournament laga champion title paishe. Final scoreboard te 16 TEC versus 23 UFC dikhai thakishe. Etu homoi UFC laga Thiaba pra best setter paishe. TEC Thagia Aibo pra best spiker aro Battler Club Yingphir Village pra best discipline team paishe. Elite Frontier Club laga president CCP Sangtam pra khushi ki Kiphire youths khan bishi drugs chulai thakia khobor khan jani kena chinta hoishe aro etu nimite tournament laga purpose to aro bi strong kuri dia koishe. Oh, no. Right after the presentation, we'll have a photo session with both the teams. Organizers and both the teams will have a Karimganj Assam te 14 sal thakia maiki bacha ekjon asurit ghatna ekta pra muri kena paishe. Victim kun laga naam Lucky Roy thakishe, tai ke ekjon manu Tapash Poddar koi kena thakia laga ghor ceiling te hang kuri kena paishe. Lucky Roy toh Tapash laga domestic help thakishe. Jani paishe ki Lucky ke tai nijor laga ama pra Tapash laga ghor te kam kuribole anishe aro pura likhibole ase koi kena manu khan ke janai thakia bi khobor paishe. Thursday te Lucky pra laga baba pra Karimganj Police Station te FIR ekta file kurishe. Bacha ke hang kuri kena pa homoi te bi manu khan shak kuri ase ki tai ke kunuba manu pra morai dishe, kintu investigation jai ase aru etu para hi jani pabo ki ki hoishe. Friday din te Higher Rep Integrated Territorial Organization khan pra Lage Raho Munna Bhai movie laga scene MDA government laga against te replicate kurishe. HITO khan pra duita officers laga suspension demand kurishe, tear gas bomb teachers khan laga opor te use kuria karne. HITO khan pra 2 din laga deadline issue kurishe MDA government khan ke tai khan laga demand pura kuri dibole karne. Organizations khan pra announce kurishe ki tai khan Friday din te ahi kena secretariat te phul khan dibo koishe. Etu tu tai khan Lage Raho Munna Bhai laga ekta scene replicate kuribo. Kute Sanjay Dutt pra Get Well Soon laga campaign kurishe, phul khan lagai kena tai khan laga problem solve kuribo karne. Press khan ke address kuri homoi HITO President Tongpok Dkhar pra koishe ki tai khan laga march to Barik laga U Kiang statue pra loi kena Secretariat, CM's residence aro party office NPP, UDP aro BJP hobo koishe Friday morning te. I have already mentioned to you that since last Friday, that report has been received from the district administration. I hope that report have already reached, but I have not able to, it has not reached me. When I get the report, I will see what is the thing to be done. Necessary thing which need to be done, we will do accordingly. We have seen the UDP also has asked you to take action on this matter. So, No, we will take action on anything which is go beyond the law. But we have to understand the situation. We are here not to protect anybody, not to hide anything. But before doing anything, we have to follow the due process of the law. Home Minister Lakhem Rympoi pra koise ki district administration logode pra tear gas ghatna do laga report to tai logode aro pungcha nai koi kena. HITO pra secretariat te sorkar laga opor te protest kuribole dhamki dishe, teachers khan ke tear gas pra firing kuria khan nimite action lobole deri muria nimite. Aro koise ki sorkar pra kun manu law pra kuribo tai khan opor te action lobo koi kena koise. Tai khan pra aro koise ki sorkar khan manu khan laga halat to bujibole lage aro eku nakuria age te tai khan laga law to chulabole lage. Delaying from the government side to suspend those two officers involved in the throwing of tear gas to the teachers and children. We from the pressure group, we keep on pressurizing the government to suspend them. But due to the failure of this government to respond on our demands, we have no option but to come to the street and come to the secretariat, and we will give them in return. The government give us guns and tear gas in this last 2 years. So in returns, we will give them roses of redemption, so that they will redeem from their sin. Prime Minister Narendra Modi pra Vande Bharat Express khundu Una Railway Station te pra aji flag off kuri dishe, Mountain State te visit kuria homoi te. Etu laga occasion ke Himachal Pradesh Chief Minister Jai Ram Thor, Railway Minister Ashwini Vaishnaw aro Union Minister aro Hamirpur MP Anurag Thakur khan bi shamil thakishe. Prime Minister's Office pra koishe ki etu train tu country te fourth Vande Bharat train ase aro koishe ki etia laga train tu advanced version ase koi kena. Sukhumi Bosti aro Zunheboto town laga majot te National Highway 702 thakia toh bishi biya hoi kena thakia homoi te BJP State Executive Member Khvishie A Kiba pra rasta toh repair kuri dibole janai dishe. Etu rasta bishi biya hua nimite accident hoi thake aro Zunheboto te thakia manu khan bar bar complain kuria piche te bi sorkar pra eku nakuri dia jani paishe. Khvishie A Kiba pra Hornbill TV ke koishe ki etia repair kuribole thakia rasta NH 702 A toh 16 pra 17 kilometers nishina ase aro Akuluto, Atoizu aro Suruhoto town nishina subdivision khan laga lifeline bi ase. Bishi deri pra etu rasta biya hoi kena ase aro etu karne truck drivers khan tak hoile bi Mariani pra Zunheboto te saman anibole mana kure. Sobse dukh pa khan bimari thakia manu khan ase koi kena Kiba pra koishe. Jani paishe ki rasta banabole thakia toh 35 AC BJP mandals aro EE PWD NH Mokokchung division logote mili kena kam uthaishe. NH 702. Russian Security Council official pra koishe ki Ukraine ke US led NATO military alliance te halishe koile war etia juli thakia toh bishi dangor aro World War III hobo koishe. Alexander Vendelot, Russia Security Council pra koishe ki Kyiv jani ase etu step loishe koile World War hobo. Shamator Noklak Battalion Assam Rifle pra Headquarter 7 Sector Assam Rifles Headquarter Inspector General Assam Rifle North laga naam pra Noklak District under te thakia Wui Bosti te ekta medical camp rakhishe. Etu camp te Doctor Jacob kun 14 Assam Rifles laga ase, tai pra loishe. Medical camp te patients khan 1 saal pra 102 saal tak ahi kena tai khan ke saishe aru etu logote free dawai bi loishe. CMO pra etu homoi pani pra lagia bimari khan nalagibole nimite measures khan lobole lagia aro bacha khan ke routine immunization dibole lagia janaishe. AR pra bosti tu Noklak town logote rasta kati ja homoi madad dia karne Wui Bosti laga chairman aro manu khan tai khan ke thanks janaishe. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.